Hallelujah. Amasan, hitabanga Kuki Manasseh nampi chunga Pathen in, kamona ding thu seitan tia, phat pha eipe pa Pathen kathangvah in ahi. Sim le mala, sah le lhanga um, Kuki Manasseh kanam chanpite ho jouse. Pathen in eilungset tauvin, Pathen eipanpi tauve ti hi, amasan kaphondoh nom in ahi. Kuki chate, igenthei nau, ikanau hi, kum sang tamtah achetan. 2011 a pat a Pathen in nam thulhun eipeh uva, Manasseh ihinau nam thu ho, tukum hi akum ko kum 10 alhing tan, ithisim u chu gasei da tauve ti, kum hiti chan a mangthah tah ihinauva, Pathen nam thulhun eipeh uva tua hi, tukum December lha, nikum December lha a, houlimna isei uva, Pathen a kibulpet diu le, lei mission gam jouse dalhah ding chu isei lou toh kilhonin, Zalen gam lhunna dinga chu hon toh dingin phat pha eipeh toh kilhon a, tunia hi Pakai Pathen in iti sei ding eipeh ahi. Tulai tah hin ipi um em tile, vannoi a kitang COVID-19 virus in natna jal hin, China gam a hung kipan in vannoi pumpi asuhlhah in, vannoi leng jouse jong lim um in, koimacha alon nge theilou ahitan. Hijongle tunia hi Pakai Pathen henga, Pakai, tukum 2020 a pat a hi kaumpi ding nahitan le tilou ham. Achutile iti dan a hiche virus natna hi hung lhunga vannoi kot jouse kikha a, vannoi leng jouse, alungkham a mihem jouse kichat a hiche um tam ti hin, Pathen henga kani dong in ahi. Akipat in jong hesa poi, ani 10 jou lang hin Pakai Pathen in kangtah in hesa ahi. Hi amasapen in Bible chang khat simdoh masa hite. Matthew bung 24 chang 32 a, ei chang phung hin thulem kihil in. Ana nuva ji don tin le nipi anai tai ti nahon nahe uve. Hichu kotbul hung gei ahitai. Hitobang chun nahon jong, ei chang phung hi ana anuva aji adon tin kotbul hung gei tai ti chu nahe uve ati ahi. Ei chang phung thei hi ati hi, Pathen Israel te seina ahi. Mihem jouse semin, mihem jouse lah Israel te alhengdoh in. Israel kiti hi calendar tobang, Pathen among e ti chu Pathen a dinga, Pathen anam in kilhengdoh ahin. Pathen nam lah, Kuki Manasseh chate hi Pathen in ichom khendoh kit uva. Hichan geiya hi tunia Pathen in in ichom khen uva. Kum sang tamtah mangthah jongle hen, Pakai Pathen in nampi taona ho asana tunia hi 2007 a pat a Pakai Pathen Koupolu mol a nampi taona, ija asana nampi phatthei kaboh ding ahitai tia, 2011 a kipat a nam thulhun isei, tukum hi 2020 alhing tan, kum ko kum 10 alut tan. Hiche hi inampi uva Pakai hung tou a, Pakai hung vaihom ahitan. Pakai nachung a vaihom ding kahitai nati lou ham. Itile, ibang le nahung lhung a, vannoi kichati a nahung lhung hitam ti hin Pathen kani dong in ahile. Ni 10 alhin jou lang hin Pakai Pathen hin simna eipeh in. Manasseh chate chunga keima hung tou kahitai, hung vaihom kahitai. Kaumpi nau hi, hiche vannoi natna virus natna hi, nangho hi kahuh nahitauvin. Kaumpi nahitauve, hiche natna hin, Kuki Manasseh chate natoh kha lou diu ahi. Vannoi a keima hung kumlha a, Manasseh chate chu hung vaihom ding kahi jeh ahi. Vannoi a Pathen Christian lou ho, Pakai Pathen in. Leng hon keima eidou uva, aletsah te Christian jouse, asuhmang uva, kichepna nei uva. Adeh deh a, atha uva asuhmang u kave ngam tapoi. Hia hi, tuni a hi, hiche leng ho chunga hi, kalunghanna kahin bohlhah ahi ti. Hijongle, vannoi leng ho chunga kalunghanna kabohlhah a, vannoi a gam nahi si lang jongle, Kuki Manasseh chate kaumpi uve hitin le nasuhkhah lou diu ahi ti hi, Pakai Pathen eihoupi jal a tunia hi, Pakai mina kahin seidoh ahi, Pathen thangvah in um tahen. Hijeh chun Sam Bible sunga, nangho keiya nahi jeh uva, nakim napam a mi asang som din lhu jongle nahet tapon ati hi. Tua Pansai Pakai Pathen, Kuki Manasseh chate chunga hung vaihom a, ama hutoh ahi tah a Pathen avet lel, vannoi a Christian te kisugenthei le kisumang hi Pathen avet ngam jou lou phat a, einate in jong, Christian ho jouse atha tha uva, kichepna nei uva, houin ho lah uva, hospital sana nei uva, hitia hi abol jeh uva Pathen lunghang a, China te hi, amun amun a, Pathen lou ho, Christian sugenthei ho chunga, Pakai Pathen hiti achung uva gamnana ahin toh ahin. Hiti hin Kuki Manasseh chate atoh khah lou diu ahi ti hi, Pakai Pathen eihoupi jal a tunia hi, muntina um Kuki Manasseh chate ilungneo lou diu. Eiho dinga hi Pakai Pathen bou phatecha ibel phat u ding tan ahi. Angsot tah imangcha tauvin tua hi Pathen hetdoh chate, Israel theichang phung ati chu, Israel te aseina ahi, nam mite aseina ahi. Thulhun lui lai Israel te hin, tu thulhun thah a hi Pathen in Kuki Manasseh chate hi, Pakai Pathen kouhlhen le deilhenna, ikoudoh uva ideilhen u ahi toh kilhon in tunia hi, hiti hi. Kuki chate ding chung uva Pathen vaihom phat na hi, Pathen in asei ahi. Ikiloikhom phat u ding tan, ikikoikhom phat u ding tan, iti Pakai Pathen nam uva hung tou ahitan. Hia hi vannoi a keima eilou le ho jouse kasuhjum ahi, lungdei ahi, ati na ahi. Hia hi Genesis 48 chang 16 ma, Jacob in atute ni khat cheh ana boh ahin. Jacob in atute ni chunga acheh abohna, thil gilou tinchang a kona eihuhdoh jing a, eihuhdoh jing vantil chun, chapangte ni hi khat cheh hin boh hen. Chule, kamin, achung hona, keima min kiphonna le, kapu Abraham min le, keima min le kapa Isaac min kihedoh jing hen. Hijongle, amani hi leiset vaipi jal a, mi tamtah hung pung lhon hen ati na ahi. Pathen thangvah in um tahen. Hitobanga hi, Jacob in atute ni khat cheh ana bohna ahi. Hia hi, Kuki chate Manasseh ve ti hi isei jao. Asot tan Manasseh hinau chu iget jing diu ahin. Hinla tuni chan geiya hi Kukite, tunim le suhlhai va imatah inei lou jal uva, ilung neo ahin. Pakai Pathen houpi jal a tukum 20 a pansa hi, nanam uva vaihom pan ding kahi, na katoh pan ding ahitai, ati ahin. Hia hi vannoi a hiche natna hi ahung lhun hi Pakai Pathen. Vannoi a vaihom ahi phat na, eiten ho kisuhmangna avet le jal a, hiche jouse jal a lenggam jouse chunga gamna hiche ahin lan tah ahin. Hijongle, Manasseh chate kaumpi tauve, nachung uva hiche alhunsah lou ding ati ahi. Tun jong India sung muntina i um uvin. Kuki Manasseh chate hiche natna vei i um jongle, Pakai mina i tao le dam ding ahi. Kuki Manasseh chate hi Pathen i ven lou ahi. Tua jong tamtah ahung lhung in, avei sopi u le nao khat le ni um jongle, Pakai min in taona mang uvin dam ding ahi. Hia hi namdang mundang a ho, ana ho jong Christian hilou, Muslim hihen lang Hindu hihen ti ho jongle, Jesu Pathen, Jesu, Jesu didamsah in, Nei damsah le kahou ding ahi tia, Jesu min kana tah ho jouse dam ding ahi. Eiten kisuhmang jal a Pakai Pathen lunghanna hiche gamla koi ahi. Koi jou hiche hi adamna hi, Jesu bou hi adamna ding ahi. Hijeh a tuna Kuki chate, ibonchauva hi muntin a um jongleu hen, ilungneo lou ding u. Pathen nam lhente kahitai ti ikhet ding u. Anina hi, Pakai Pathen, Pakai hi ka Pathen ahi ti ikhet ding ahi. Eihon kisonna Pakai a inei thei tauvin ahi. Hijeh a chu Sam 33 a chun, Pakai u Pathen hi khanna mite chu anunnom ahi ti chu tunia, i Pakai u Pathen inei khah u inunnom nau ahin. Tunia kaisa Pakai Pathen chu vaihom ahi ta jeh ahi. Vannoi a hitobang nam jongle eiho chunga atoh khah lou ding, asuh khah lou ding ahi. Um jongle Pakai Pathen jal a dam ding ahi. Hiche tunia Kuki chate ijouse in ibonchauva Pathen nam lhente kahi, chunga Pathen avaihom tai ti chu phatechan ihet ding diuva, Pakai Pathen jal a hiche kahin phondoh ahin. Hiti jeh hin ibonchauva tunia hi, ajou phat le, seivang kasei lou ding, ajou phat le, Pathen in kilentoh theina phat pha eipeh diu ahi. Hiche phat le Pathen in na khat natoh ding ahi. Na khat natoh ding, hiche phat chu ibonchauva chu ikiphumlut soh kei uva, inoppeh soh kei phat nung le, Pakai Pathen in Kuki chate chunga Zalen gam lhunna dinga hung vaihom tan ding ahi. Hiche tunia hi, leiset chung hi Satan lenggam ahin, Pathen galjona le Pathen loupi kiphonna, Pathen galjona ahin. Hijeh a tunia theichang phungin kihellutna ti hi, Pathen in Israel te hi kalin lal tobanga akoi ahin. BC kichai kona, AD, BC 1500 mite ahuhdoh a, aumpi banga, tu AD kichai a, Gentile khang a suhchai a tua, Kuki Manasseh chate chunga vaihom ding natong pan ding ahi ta jeh ahi. Ibonchauva hi Kuki chate Manasseh kahi ti chu ihet, ikihet diu. Manasseh chate jouse Christa hinna ichan soh kei diu. Pakai sanglam ivet soh kei diuva tunia Pakai Pathen touna ahi. Hiti jeh in tunia ilam uva Pakai hung vaihom ding ahitan, hiti ibonchauva hi isuhmil lou diuva Pakai Pathen in nasei ding ahi tia Pakai jal a iseisah ahin. Hijeh a hi tunia hi Jesu hi Pathen ahi. Pakai kiti hi Pathen jouse Pathen tina, Pakai, Akai, Akai kin soh kei, Pakai kiti leng jouse leng Pathen jouse Pathen ahin. Hiche Pathen hi ilam uva hung vaihom ahi ta jeh ahi. Ibonchauva eihon ihet uva, itahsan uva, Pathen a ivel uva, tunia eiho jouse chunga hung vaihom ding ahi tahen. Eiho jong i Pathen ikhet uva, i Pathen ivel soh kei dia tunia hiche hi Pakai eikouna u ahi ti hi Pakai jal a kahin phondoh nom na ahin. Hijeh a chu, theichang phungin thulem kihilna ti ahi. Theichang phung chu Israel te, amite phatthei aboh hi, tua eiho jong phatthei eiboh nau hi, phat nunung ahi tai. Phat nunung hun nunung ahi ta jeh ahi, eiho jouse dingin, thil dang um tapoi. Pathen sese eiho diu avatsan ahi. Tulai tah in mi tamtah in Pathen hol louvin, inchen louchen semna in, ani lei bol in, Pathen suhmil tamtah abol in ahi. Ahivanga tua hiche phat, gel lou a hung lhun phat in koima ima ibol thei teng uvin. Koima na ima itah thei teng uvin. Pathen khut sunga hin mi jouse kichai ding ahi. Tua pansa ibonchauvin Pathen nai hun ti. Ipohdoh thei diu Christa huhhingna hi, iphatchompi, ithi phat jongle ihinna diu, vantung sanga ichanna diu ahin. Ichung thuchan diu Pathen ahi, ichung vaihom diu Pathen ahin. Amimal jouse Kuki Manasseh chate jousen jong tunia hi Pathen kanei e. Ka Pathen eidamsah tai ti chu ihetdoh diu keiva, Kuki chate jousen Pathen eikisom diu masang kahin temin ahi. Hijeh a hi, hiche virus natna hi, iti chan asot ding vang Pathen ihetsah poi. Hijongle hiche hi kauti nau nahi uvin, nachunga kalhunsah lou ding, keima jeng seh nei ve tauvin. Nachunga vaihom ding kahi tai. Tia hi Pakai Pathen kouna ahi, ahi. Hoiya um jongle hen tunia Pakai Pathen in, eihon isei u, igamsung u. Pute pate ding vaihomna. Anglo Kuki World sunga hi Pakai Pathen in, Michael Vantilou ahin sol a, Kuki Manasseh chate gamsung, Michael Vanti hon asuhtheng a, hiche gam hi tunia Pakai Pathen eipuiho lou ahin. Hia hi tua kipansa Kuki chaten Pathen ibel uva, ichunga Pathen hung vaihom ding ahitan ahi. Ajou phat le kilentona eipeh ding u, Pathen in na khat atoh ding ahi. Hichea chu inupi soh kei uva kipansa Pakai Pathen, Kukite zalen lhunna dinga hi Pakai Pathen na ahin toh pan ding ahi. Hia hi vannoiya alunghanna ho, jeng ho chunga na ahin toh pan ahi. Hia tunin Kuki chate in adang ve talouvin, Pathen lungkhatna hinna nei ding, Pakai Pathen lung kihol ding u. Anina in tunia Pathen o ingai diu ahi. Ichunga vaihom ding ahitan ahi. Itobanga hung vaihom ding ham. Kuki chate iti vaihom le, idei dei a isei uva ahin. Tua pansa idei a isei cheh lou diu ahitan ahi. Israel te jong Jacob a pat a Israel tia alhendoh vangin, Mosi khang BC 1500 a hi Israel te chung chu hung kipan pen ma thusim kipan ahin. Kuki chate jong hiti chan in vang uva hi, ithusim u um thei lou ahi. Inop nop uva sei ahi. Tua inop nop uva sei thei talou ding u. Tua Pakai Pathen vaihom ding. Tua hi Pathen in ithusim, Kukite thusim hi tua hi eisuh pan diu ahitan ahi. Vannoi pumpi het mu thei dinga Pakai Pathen thusim u ahin suh ding ahitan ahi. Hijeh hin, lhagao lama jong ikisutup jou lou ihiuvin. Eima dei ti ihiuvin, tua isutup diu pa Pakai Pathen hung lhung ahitai. Tahsa lama kisutup jou lou ahi, Pakai Pathen isutup ding hita hung lhung ahitan ahi. Ibonchauvin tunin jong Pakai Pathen iumpi nau, hiche virus natna, vannoi natna pa hi Pakai Pathen iven uva, hichea iumpi pan u ahitan ahi. Hiva pansa tunia eiho jouse chunga hung vaihom tete ding ahitai ti hi Pakai Pathen in tunia eiphondohsah ahin. Hiche thu hi aja jousen jong tunia hi Pathen kanei e, Pathen katah, tunia Pakai Pathen u ibel diu ahi ti chu, Sam 33 a, a Pathen u Pakai hi kha nam neite chu anunnom ahi ti ahi. Hia hi Jacob in atute ani khat thi aboh a, Manasseh hi khonung teng le nampi vai khat hung lhing ding, nampi jal a, hapung a hung pung ding ahi ati chu, hiche jong chu tunia hi guilhung ahi. Manasseh chate kiti, hichea, Kukite jouse, abana Naga iti ho jong hi Pathen in hiche jong ti aban bana eiphondoh u ahi. Eiphondohpi ban uva, tua Konjui 60 ho jong hi, Kuki Manasseh tia hi, phondoh u phat in mi tamtah hin. Adang dang vang katahsan nan, Kuki gam langa vang katahsan ti poi ti tamtah mi asei man ahi. Ahivang Pakai Pathen phatthei abohna hin, hiche chapang teni hi, vannoi jal a atam atam hung pung ding ahi ti ahi. Pathen phatthei boh ahi. Noiya kona phattheina. Noibu dunga kona phattheina. Chule, naobu a kona phattheina kiti chu, ipunna le mi tamna hi. Hiche chu Pakai Pathen in eipeh u ahi. Eina pat a hung jamdoh uva, ithusim u kithei talou, tunia hi, vannoi a ana um jouse Pakai Pathen in eiholdoh u ahi. Tua hi Pakai Pathen in isuhtup phat u ahitan. Eichan a anouva, aji adon ding ati chu, Pakai Pathen in Israel muntina uva amang, Manasseh chate, amangsa jouse toh Pakai Pathen in eiholchom uva, tua hi Pakai Pathen vaihom ding ahitan ahi. Mipi ana ahitai ti chu, mipi chu Pathen gam hung ding ahitai. Leiset kichai kon ahitan, tunia hi. Vannoi vang chu, Vannoi chunga vaihom talouva, Kuki Manasseh chate chunga bou vaihom ding ahi. Eiho jouse dinga hi Jesu hi ka Pathen ahi. Jesu hi huhhingpu ahi ti hi phatecha itahsan uva, Pakai Pathen hi besoh kei uva, tia ama chunga hung vaihom ding, eihon jong ibonchauva ama ivet uva itahsan uva, tia vannoiya hi Pathen, Kuki Manasseh chate chunga hung loupi ding, athilbol theina, hou theina, dam theina, thina, phatna, Pakai Pathen amite chunga ahin tun a, vannoi mi jousen jong ingalvet leu diu ahitai. Tia tunia Pathen amite aumpina, Leichangphung Thulem pen ati chu tunia hi, hiche chu ahi. Vannoi jal a jat tamtah hung pung hen ati chu tunia Manasseh chate hi, themmang le selmang a ium uva ta Pakai Pathen eisuhtung u ahi. Vannoiya tamtah hung pung ding ati chu tahsan jal ding ahipoi. Hijouse Pathen a kona mangthai ding, tua Pathen a kona hi eihuhtung u ahi. Tua hi phat jouse kichai ta, Kuki chate, Leichangphung ati, Kuki chate chunga vaihom a, Pakai Pathen leiset a minthang ding ahitai ti hi, Pakai Pathen Satan ati jal a, Kuki Manasseh chate jousen, hiche virus in na kona ihung vet uva, damna eipeh uva Pathen a kipah tauhen ti. Ibonchauva Pathen a ikham tauhen ti. Tunia hi isei ho jouse hi Pa Pathen in aumpi nai tauve Satan tia hi, akisei jouse hi, vannoi gamtina um Kuki Manasseh chate chunga Pa Pathen mi ngailutna, i Pakai Jesu Christa hepina, Lhagao Theng lungmonna, lhamonna chun Kuki Manasseh chate chunga i umpi jing tauhen. Amen.